Salve, salve, galerinha! Tamo quase lá. Só ajustando os últimos detalhes, já estamos de cara limpa aí. Aparecendo pros senhores aí, muito obrigado pela presença de todos. Hoje vai até tarde, Lecos. Hoje vai até tarde, cara. Mano, até meia-noite e meia aí, eu acho que dá pra nós levar o show, hein, mano. Galera comprou ingresso aí. Vamos lá fazer a divulgação dos patrocinadores. Sport Energy é aquele desodorante aí que você fica com cheirinho bom nas suas lives, ó. Sport Energy. Quem estiver te assistindo vai estar com aquele cheirinho gostoso, né? Vamos também a nossa famosa Minalba geladinha. Acabou de sair do congelador essa. Garrafinha de café San Remos. E temos o nosso mascote do canal, que está nos melhores e-commerce aí do mundo. Eu vou pegar ele aqui. Vem, Ponito. Vem, Ponito. É o Ponito, é bem pequenininho, dá pra pôr na estante da sua sala. Dá pra você dar de presente pra alguém. É o mascote aí do nosso canal, Ponito, né? Que a gente é conhecido como Pônei, né? Precisava ter um mascote, né? Então a gente criou aí o lógico que você vê esse cavalinho aí, vale, pônei, que os caras vão te dar 30% de desconto, tá ok? Então vamos lá, vamos começar a jogar, estamos jogando de meia, acho que tá atrapalhando um pouco, né? Tirar a meia aqui, hoje tá frio, velho, deu uma esfriada boa aqui no interior, a toquinha tá safe, mano, tá da hora. Vamos que vamos, né, Lequito? Vamos arrebentar, mano, vamos arrebentar, vamos encher o caneca. Veio lá de Salvador, um salve a Salvador, um salve a São Paulo, salve aí aos extraterrestres, a NASA, Bill Clinton, Bill Gates, Elon Musk, as grandes corporações aí mundiais, né? Grande salve aí a nossa prefeita. Tô brincando, gente. Não tem nada a ver não com a palhaçada que nós faz aqui, ela é boazinha aí. Desculpa aí, prefeita. Igor, Thor vs Thor. Em Waterloo Holy. Tá ganhando ou não tá, galera? Puxa a hashtag aí, Lequeira. Puxa uma hashtag aí. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Subindo na hashtag lag. Ég vil. Vamos chamar a hashtag lag aí, galera. Já. Satt. Pra ajudar nós a ganhar, né, mano? Tem um lagzinho aí pra... Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Lag. Lag e maldade. Sem sal. Hoje de maldade, né, mano? Sexta-feira. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Sexta-feira nós não salva pra ninguém. Hver Não, það? lag é frio, Já. né, mano? Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Vamos subir a hashtag win, né, mano? Win, né? Win é uma Skipan. hashtag boa aí. Ég vil. Samþykkt. Já. Então aí, né, galera, os 500 milhões aí que estão assistindo aí, ó. Hashtag win. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt.
Hashtag win. Skipan. Ég vil. Subindo no chat, subindo no chat. Skipan. Ég vil. A hashtag é o win, hein, galera. Já, samþykkt. Satt. Pode subir. Não, mano, ó, seguinte, velho. Skipan. Samþykkt. Ó, dá pra passar a perna no YouTube aí, Já, já, se vocês me ajudarem, mano. já. Sobe aí, hashtag Age of Mythology. Ég vil. Aí todo mundo que pesquisar Age of Mythology vai cair no meu canal, velho. Tilbúin. Samþykkt. Ég Ó, vil. será que faz sentido, mano? Não sei, né? Dá pra testar, velho. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Quem que é? Samþykkt. Hashtag Neymar Júnior, mano. Skipan. Já. É hashtag Neymar Júnior aí, hein? Tilbúin. É uma das mais procuradas, né? Samþykkt. Samþykkt. Ó, vamos escolher uma tag junto aí pra... Tilbúin? Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Vai crescer muito mesmo, hein? Já, samþykkt. Veiðimaður. Qual que é a tag que tá... É a capivara, né, mano? Hashtag capivara, mano. Tem um bagulho da capivara aí que tá... Tá estourado, né? Skipan. Já. Ég vil. Hver þar? Tilbúin, timbursveit. Ég vil, samþykkt. Já. Tilbúin? Já, satt. Timbursveit, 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 timbursveit. Pô, não dá pra ver nada dessas madeiras aqui, mano. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin, Esse mapa aqui nós sabemos onde que nós estamos. ég vil, samþykkt. Skipan? Ég Vai vil. ter comida aqui, mano. Samþykkt. Satt. Não sei aonde. Mas vai ter, mano. Skipan. Hver þar? Já, Um pra lá, um pra cá, Hver það? Ég dois vil. pra lá. Skipan? Samþykkt. Puta, fudeu tudo, né? Tilbúin. Já, Aí, ó. samþykkt. Skipan. Skipan? Tilbúin? Ég vil. O que que dá confiar demais? Ég vil. Tilbúin? Samþykkt. Tilbúin? Mano, ô louco, velho. Já. Hver þar? Já, já. Nós vai tomar um Ég cacete vil. desse mano aqui que larga a mão, fio. Olha aí. Skipan. Já. Já. Tilbúin, timbursveit. Skipan? Pô, eu sabia, Veiðimaður, velho. Eu sabia veiðimaður. que você ia estar aqui, velho. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Porra, mano, fudeu tudo, né? Hver þar? Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Os caras andaram mais que o homem Krinker Samþykkt. pra procurar essa comida aí, velho. Hver þar? Mas achou, hein? Skipan. Timbursveit. Já, ég vil. Achou e achou, não foi pouco não, hein? Samþykkt. A Krink aí, pra quem não sabe, é o cara que deu a volta ao mundo de barco, hein, mano? Vai anotando as informações aí da live aí que live nossa também é cultura aí de respeito, né? Tilbúin. A gente entende um pouco aí, né? Em 10 minutos nós chegamos na clássica, velho. Skipan. Ég vil. Já. Hver þar? Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin? Samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ah, vai dar um rolê, mano. Hver þar? Tilbúin, Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan? Tilbúin. Satt. Ah, já põe na mão já, né, velho? Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar?
Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Hver þar? Tilbúin. Grjótsveit. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. A trouse. Tilbúin. Veiðimaður þar. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Já. Skipan. Tilbúin. Shiketh throw. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Hver þar? Skipan. Vai que menina da hora, velho. Tilbúin. A trouse. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Já. Hver þar? Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Já. A trouse. Hver þar? Ég vil. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Já. Hver þar? Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver þar? Satt. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Shiketh throw. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Já. Atrás. Til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Já, til orrustuslag. Tilbúin. Til Agora, orrustuslag. mano, acho que ele tá na guerra ali. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Hver þar? Tilbúin. Grjótsveit. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Nossa, Já. olha que espetáculo, gente. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Hver þar? Atrás. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Hver þar? Já, satt. Hver þar? Ég vil. Já, satt. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt.
Já, ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já. Hver er það? Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Já, ég Ó, é pra ter caça aqui nesses Já. cantos, hein, mano. Skipan. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Satt. Já, satt. Já. Tem um jacaré aqui, pelo menos. Satt. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Hver er þar? Já, já. Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Timbursveit. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Sækið fram. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er þar? Skipan. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Olha quanta caça aqui, o cara tá cego, hein, mano. Tilbúin. Fazer um entrevista, mano. Hver er samþykkt? Tilbúin. Já. Ég vil. Sækið fram. Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Atrás. Já. Til orðstuslag. Ég vil. Skip samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Atrás. Já. Skipan. Satt. Já. Já. Skip. Já. Já. Sækið fram. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Satt. Samþykkt. Atrás. Já. Já. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já. Satt. Til orrustuslag. Skipan. Sækið fram. Orðstuslag. Já. Til orrustuslag. Hver er þar? Skipan satt. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Skipan. Já. Atrás. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Some já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Ótsveit. Satt. Tilbúin.
Ég vil. Hver er það? Já, samþykkt. Já, já. Hver er þar? Já, samþykkt. Ég vil. Ok, vai pegar um. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Sækið fram. Tilbúið. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúið. Hver er þar? Skipan. Timbursveit. Satt. Ah, papai. É nosso. É tudo nosso, velho. Pode subir a hashtag aí. Salve, salve, Felipe Hartmann Bergan. Valeu pelo salve. Não, hashtag lag não, mano. Vamos subir a hashtag Win, live. Oferecimentos, águas Minalba, garrafas de café Sanremo, Above, o cheiro o melhor. Vamos que vamos. Chama, Juninho, chama! Acho que eu vou até passar mais café depois dessa, hein, Laquito? Acabou aí. Mechanic, Rock, brabo. Tilbúinn? Já. Grjón, sveit. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Hver er það? Tilbúinn? Já. Satt. Já. Skipan. Tilbúinn. Já. Skipan. Ég vil. Hver er það? Tilbúinn. Hver er þar? Veiðimaður. Já, veiðimaður. Tilbúinn. Skipan. Já. Tilbúinn. Já. Aprendi com o Barero. Já. Pântano só tem ovelha no meio do mato. Então você pesquisa o meio do mato. Já. Sempre. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Skipan. Já. Samþykkt.
Ég vil. Já. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Morre, diabo. Morre. Morre. Isso. Morre, morre, morre. Morre, safado, morre. Boa. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Já. Ele quer azucrinar nós, hein, mano. Tilbúin? Já. Nossa, que bom, hein, mano. Que bom que ele morreu. Skipan. Coisa linda de ver o Berserk morrer, mano. No Loki ainda. Tilbúinn. Skipan. Já. Já. Ég vil. Hver þar? Skipan. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Hver þar? Hver þar? Veiðimaður. Veiðimaður, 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 veiðimaður. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Timbursveit. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin? Samþykkt. Skipan. Tilbúin? Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver samþykkt? Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin? Satt. Hver þar? Satt. Tilbúinn. Hver þar? Satt. Tilbúinn. Tilbúin? Já. Skipan. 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 Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Hver þar? Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Til orðstu fram. Samþykkt. Já. Tilbúin? Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Hver þar? Já. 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 Satt. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúinn. Samþykkt. Atrás. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Hver þar? Já. Já. Skipan. Til orrustuslag. Hver þar? Atrás. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Til orrustuslag. Jeg vil. Ja. Ja. Tilbúinn. Já. Til orrustuslag. Hver þar? Atrás. Til orrustuslag. Skipan. Samþykkt. Skipan. Atraus. Atraus. Scheigen from. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúinn. Atraus. Ég samþykkt. Satt. Já. Atraus. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver þar? Satt.
Já. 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 Shiketh. Já. From. Já, ég vil. Já. Já. Samþykkt. Satt. Já. Shiketh from. Shiketh from. Atrouse. Shiketh from. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Hver er Ég það? vil. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Timbursveit. Já. Atrouse. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Jeg vil. Atrouse. Atrouse. Shiketh from. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Atrás. Skipan. Atrouse. Já. Samþykkt. Jeg vil. Shiketh from. Já. Atrouse. Shiketh from. Atrouse. Satt. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Já. Já. Satt. Hver er það? Satt. Já. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er þar? Atrás. Já. Já. Tilbúin. Atrás. Skipan. Skipan. Já. Rótsveit. Samþykkt. Skipan. Skipan. Hver er þar? Atrás. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Atrás. Orustuslag. Til orustuslag. Hver er það? Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Skipan. Skipin til orustuslag. Hver er það? Já. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. Skipan. Já. Atrás. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er Ég það? vil. Já. Hver er þar? Tilbúin veiði. Já. Já. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin veiði maður. Veiði maður. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Hver er það? Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Timbursveit.
Hver þar? Rósveit. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já, já. Tilbúin. Aðráð. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Skipa. Skipa. Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Hver þar? Hver er það? Samþykkt. Já. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Rósveit. Hver er Já. það? Skip. Já. Samþykkt. Skipan. Já, já, já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Timbursveit. Satt. Skipan. Já. Já. Skipan. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Já. Samþykkt. Hver er samþykkt? Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Já. Hver er það? Já. Aðráð. Skip. Til orrustuslag. Aðráð. Tilbúin. Já. Aðráð. Tilbúin. Tilbúin. Skip. Já. Til orrustuslag. Já. Atrás. Já. Skipan. Atrás. Hver er atrás? Hver er þar? Tilbúin. Hver er það? Já. Hver er þar? Já. Samþykkt. Atrás. Atrás. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Aðráð. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já. Skip. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Hver er það? Já. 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 Til Orrustuslag. Skip. Aðráð. Aðráð. Já. Satt. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Aðráð. Tilbúin. Já. Satt. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Hver er þar? Satt. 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 Ég vil. Skipa. Satt. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Skip. Já. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Aðráð.
Skipan. Samþykkt. Ég vil. Að ráð. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Sækið. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Hver er Já. það? Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Já. Skip. Til orrustuslag. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Grjótsveinn. Já. Ég vil. Hver er þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Satt. Til ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Atrás. Já. Atrás. Skipan. Skipan. Já. Til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Satt. Já. Hver er það? Já. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Skipan. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Fram. Tilbúin. Satt. Atrás. Já. Hver er það? Til orrustuslag. Hver er það? Atrás. Skipan. Til orrustuslag. Skipan. Já. Skipan. Atrás. Já. Já. Til orrustuslag. Skipan. Já. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Hver er þar? Satt. Timbursveit. Hver er Já. þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Sækið fram. Hver er þar? Hver er þar? Já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Til orrustuslag.
Já. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Sækið fram. Já, Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Til orustuslag. Já. Já. Samþykkt jörð vil. Shaken. Hver er það? Já. Ég vil. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. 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 Til orustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Já. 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 Sækið Já, fram. jörð vil. Shaken. From. Hver er það? Tilbúin. Já. Til orustuslag. Skipan. Já. Já. Atrás. Atrás. Já. Atrás. Til orustuslag. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Timbursveinn. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Atrás. Til orustuslag. Já, jörð vil. Shaken. Já. Tilbúin. Skip. Atrás. Skip. Orustuslag. Já. Ég vil. já, samþykkt. Timbursveit. Já, jörð vil. Tilbúin. Atrás. Já, samþykkt. Já, jörð vil. Shaken. Já. Skipan. Tilbúin. Fram. Já. Shaken. From. Skipan. Já. From. Tilbúin? Já. Timbursveit, hver er þar? Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveinn. Yes! Mechanic! Esse que o cara era brother, hein? O cara era bom, hein, mano? GG, man. Jogão, hein, mano? Tá maluco, velho? Mano. Quem é? Pô, que jogão, mano. Que jogo, hein, Emerson Francos? Caramba, galera. Obrigado aí pela presença de todos. Salve, Ralp. Acompanha o teu canal, porra. Sucesso demais, brother. Obrigado. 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 Você joga muito. O cara joga muito, velho. O cara joga muito. O cara é excepcional, mano. O que ele fez aí é que, tipo assim, mano. Nós demos sorte também. Jogão, né, mano? Jogão, velho. Jogão bonito mesmo de se ver, velho. Jogou demais o cara, mano. Você é louco, filho. Nós ganhamos aqui nessa. Quer dizer, ganhamos nada, né, mano? O cara joga bem demais, velho. Mecânico. Pô, o cara tá no camp, velho. Jogou muito, mano. Bom, galerinha, vou passar no... Segurei bem, né, mano? Segurei bem. Vou passar café, vou pitar. E eu já volto aí, rapaziada. Quem puder se inscrever no canal aí, deixa um like aí pra fortalecer nós aí. Eu só vou dar uma saidinha de leve aí, mano. É coisa, sei lá, mano, de uns 5 minutinhos. Encher nossos patrocinadores San Remos aqui, né? E vamos que vamos, mano.
Eu não conheci o cara não, mano. O cara joga bem, hein?
Ô, mano, o cara joga demais, velho. Cê é louco. Eu não queria cair com ele de novo, não, que ele deve ter pegado um ar da porra, velho. Porque, tá ligado, mano? O cara sabe que é muito melhor que eu. Pô, velho. Mas vamos que vamos, mano. Uma hora nós acerta, outra hora nós erra. Mas o show não pode parar, não, velho. Bora. Ai. Aí. Cafezinho caiu pop tudo pra dentro do café pra ficar ligadão mesmo. Vamos ver, né, mano? Já chama um aí, ó. Vamos ver quem vem. Tomara que não seja o louco aí, velho. Você é doido, velho. O cara vai fazer o de menina. Eu dei sorte que ele... Senão eu tava fudido. É. Deu bui aí, ó. Alt F4. Galera, vamos subir a hashtag win aí, vamos subir. Hashtag. Vamos subir trend topics aí. Qual que é a hashtag aí? Padrinho, escolhe a hashtag aí, padrinho. Obrigado pela presença aí, mano. O que puder contar comigo nesse camp aí, vou estar on pra ti, cara, em tudo, velho. Com lag, sem lag, nós estamos aí na caminhada, padrinho. Obrigado aí pela presença, Júnior. Cara de CEO, né, mano? Marcos Ferreira. Parece aquele mano lá que faz o do Budweiser lá, né? Que ficou famoso lá. A fotinha dele lá. Aquele cara do Budweiser lá, né? Eu tô tomando uma Budweiser. Eu não lembro como é que ele fala, né? Deixa eu mandar um salve aqui, Ralph da Costa. Emerson Souza Francos. E meu querido Leco sempre salvado, mano. Hashtag lag. Salva. Vamos ver quem vem, mano. Como que é o nome dele? 444. Mano, esse é Smurf dos brabo, hein, mano. Ninguém tem um nick desse, tá ligado, mano? Por que você me espancou ontem, mano? Samþykkt. Você quer ficar batendo em mim toda hora, velho? Skipan, samþykkt. Deixa eu respirar um pouquinho, cara. Já, skipan, samþykkt. Já, samþykkt. Ô, a cabeça, Samþykkt. depois de um jogo desse aí, com esse cara aí, você é louco, a cabeça. Ah, que salve o quê, mano? Você tá maluco? Hver er það? Ég vil. Ég vil. Ah, lag, então sobe aí, galera. Satt. Vou salvar o caralho, mano. Skipan. Cara chato da porra. Já? O cara é Smurf. Fernando. Hver er Aqui, ó, það? só dá os pontos aí, vai. Ah, mano, que lag o quê, mano? Eu não sou grosso, não. Skipan, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. O nick desse aí eu mereço perder, Já, ég vil. Samþykkt. mas o cara não merece que eu salve, mano. Tá ligado? Eu posso merecer perder, cara, mas esse cara não merece o salve, não, mano. Não reclamar, né? O jogo nem começou, já tá. Enchendo o saco. Ô, como que é o nome daquele louco lá que esse Marcos Ferreira aparece, mano, do Budweiser lá? Não, o cara é bom. Ah, sai fora, velho. Skipan, ég vil. Já, samþykkt. Mano. Mano, sai fora. Não vou salvar bosta nenhuma. Isso. Salva. Ah, mano, você é louco. É, mano, eu não devia. Ah, mano, tem que jogar, né, Kevin? Infelizmente foi a vontade dos deuses, né, mano? Jogar naquele mapa lá, né, cara? Como que é o nome do cara, velho? Que usa um raibanzão assim, mano. Tô bebendo uma Budweiser aqui, pá. Igualzinho a foto do Marcos, mano.
Não, sem. Ó, não leva a mão, hein, Marcos? Que isso, mano? Budweiser. Budweiser. Eu não lembro como que. Ah, velho, o cara é famosão na internet aí, é um mimizão, mano. Uma hora eu lembro o nome dele. Ah, vamos aí agora agradecer os patrocínios, né? Minalba. Ah, eu não vou salvar, mano. Não vou salvar, não. Já dá os pontos aí e sai fora, velho. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Não leg Já, nenhum, mano. ég vil. Satt. Never. Never. Never say. You. Já. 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 Ég vil. Ah, velho. Skipan. Hver þar? Já, O cara sabe que eu tô pesquisando o jogo. Tá com medo, mano. Onde que tá lag aí? Cara é medroso. Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. hver þar? Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Sorry. Skipan. Sherma. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Cara, Samþykkt. para, hein, mano. Tá vendo que eu tô pesquisando. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Cara, isso Ég tudo. vil. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Galera, eu vou Já. Tilbúin. jogar. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. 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 Hver þar? Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Ah, mano, por que o cara quer meter uma dessa, né, velho? Ah, que lag, mano. Da onde que tá com lag essa porra aqui, ô? Já, satt. Satt. Tilbúin. Hver þar? Ég vil. Já. Skipan. Tem lag nenhuma. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Veiðimaður. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já, grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já.
Já, samþykkt, samþykkt, ég vil. Já, samþykkt, ég vil. Tilbúin, samþykkt, ég vil. Já, já. Ég vil. Ég vil. Skipan, Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. skipan, ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, já. Samþykkt, já, já, já. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Skipan, já, já. Tilbúin. Já. Järvi. Já. Samvikt. Já. Cara, pois. Nossa, Hver er eu það? engano a cara Ég do vil. mapa, velho. Já. Skipan, já, ég vil. Já. Järvi. Samvikt. Já. Samvikt. Skipan. Já. Samvikt. Järvi. Já. Já. Järvi. Järvi. Skipan. Já. Järvi. Já, ég vil. Skipan. Já. Já, satt. Tilbúin. Skipan. Samvikt. Skipan. Järvi. Já, Já, skipan. Veiðimaður. Hver er þar? Til Já. orrustuslag. Kraus. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Skipan. Já. Järvi. Samvikt. Já. Järvi. Skipan. Samvikt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég til orrustuslag. Tilbúin. Já. Skip. Já. Hver er þar? Samþykkt. Satt. tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Satt. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Hver er þar? Hver er þar? Esse sambócio de cara. Hver er það? Hver er það? Timbursveit. Samþykkt. Samþykkt. Já. Järvi. Já. Samvikt. A trout. Skipan. Hver er þar? Skipan. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já. Samvikt. Shaken. From. Já. Já, skipan. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Cara chato, hein, mano? Skipan. Puta que pariu, velho. Skipan. Cara maluco, velho. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. Hver er þar? Satt. Satt. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Kraus. Shaken. From. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Skipan. Rás. 8 minutos da minha vida perdida, né, velho? E eu passei pouco café, hein? Já. Kraus. Hver er þar? Skipan. Järvi. Shaken. From. Skipan. Já, já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt, já. O cara fez Hver uma er það? já. Já.
Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Certeza que ele veio pra cá. Tilbúin. Ég vil. Aha. Skipan. Já. Vai lá. Tilbúin. Já. Pra cá de Já. novo. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ah. Samþykkt. Já. Já. Lá da minha base. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Rás. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Orustuslag. Fram. Skipan. Satt. Skipan. Orustuslag. Satt. Hver er það? Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Orustuslag. Tilbúin. O cara acha que ele é Samþykkt. besta, mano. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Skip. Já. Tá achando que sai dele. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skipan? Hver er þar? Ég vil. Satt. Boa. Samþykkt. Fjósamaður. Já. Ég vil. Pô, o cara tem mais coisa ainda, velho. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Pera aí, chat. Alguém sabe onde que esse cara tá, velho? Alguém sabe, mano? Ó, fala pra mim onde que esse cara tá aí. Vai ver no minimapa aí, galera. Já. Tilbúin. Pô, o cara amara do caralho, né, velho? Já. Satt. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Achei. Skip. Já. Isso aqui vai morrer na Tilbúin. Já. queimada. Já. Skipan. Grjótsveit. Skipan. Acabou? Já. O cara tem mais ainda, mano. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tomar no cu. Tilbúin. hein? Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Desculpa, YouTube, desculpa. velho. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. O cara se escondeu bem. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Só dá que eu vou ver aqui nesse cavalo. Tilbúin. Já. Ég vil. Achei. Satt. Tilbúin. Já. Isso. Já. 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 Ég vil. Já. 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 O cara Ég tá vil. jogando aquele cenário lá, como é que chama, mano? Já. Capicúria? Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ô, louco, velho. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. O cara tá Ég chato, vil. hein, velho. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan? Ég vil. Já? Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Sækið Nossa, fram. onde que o cara enfiou aqui? Já. Já. Achamos ele. Tem Já. mais? Já. Já. Skipan. Já. Já. Deve tá aqui, né? Skipan. Já. Ég vil. Puxar o Onisciência, Tilbúin. né, velho? O cara já tá Já. no bairro, velho. Já. Puta Já. cara Já. chato Já. do cacete. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Aqui ele não tá. Ég vil. Já. Deve tá aqui Ég nesse vil. meio aqui. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Não Samþykkt. deve tá andando, né? Aqui que eu não vi direito.
Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Jörvíl. Samþykkt. Samþykkt. Jörvíl. Samþykkt. Jörvíl. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Cara, enfiou no Já, meio da madeira. samþykkt. Samþykkt. Impossível, velho. Já, já. Samþykkt. Só precisa Samþykkt. dessa aqui. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, já. Nem dá pra ler aqui os que eu vi no Google. Skipan. Jörvíl. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já, já. Cara, tá aqui nesse canto. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. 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 Já, já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, já, já. Já, Skipan. skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Já, Ó, já samþykkt. arrumei Já, essa samþykkt. Já, já, samþykkt. Já, vil. Nossa, é uma merda esse jogo de achar as coisas, hein, velho. Ó, não sei como é que tem gente que suporta jogar Samþykkt. Já, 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 samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. esse cenário aí que você tá achando. A caneta tá aqui, ó. Samþykkt. Já, vil. Já, já. Escurinho ali, ó. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Vai tomar no seu cu. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, já. Já. Cadê ele? Vamos ver, velho. Aí, ele aqui. Tomar no cu desse lazareto, velho. Ah, vou esperar uns 3 minutos, velho. Tá maluco os caras ficando. Tá louco.
Ô, mano, se aparecer esse cara de novo aí, velho, aí é algum cuzão que tá vendo a live aí e tá querendo fazer graça, tá ligado? Na chatice, mano. Porque eu fiquei mó tempão pro cara achar o jogo dele, velho. Você tá maluco, velho. Pra que isso, tá ligado? Porém, ainda bem que é o Moisés. Coçamos isso. Já, satt. Já. Já. Tilbúinn, satt. Veiðimaður, ég vil. Skipan, ég vil. Já, satt. Ég vil, Já, ég vil. Veiðimaður. Skipan, Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Moisés. Hver er þar? Veiðimaður. já, ég vil, Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Veiðimaður, skipan, já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúinn, já. Veiðimaður, Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. tilbúinn. Skipan, atrás. Assim não, caralho. Ah, tomar no cu também, velho. Pra que estragar a live? Quero brincar aqui, velho. Chatice da porra, né, velho? Porra, velho, aí sim, né? Pelo amor de Deus, mano. Só tá fazendo passar raiva aqui, velho. Peguei o Balerinho me renuncia do nada, velho. Queria brincar aqui, aprender a jogar contra chinês, né, mano? Se foda perder, filho. Deixa eu achar meu jogo, velho. Quero brincar só, velho. Tô pedindo nada. Não tô roubando. Não tô matando, não tô assaltando. Tô pedindo um pix aí. Aqueles caras, tá ligado? Não, ó, só quero jogar, mano. Quero brincar só. Perder ou ganhar, foda-se. Eu sei que o Balé é melhor que eu, mano. Ele me destrói, mas. Fazer o quê? Quero jogar, porra. O Dante, mano. Ah, só falta ser ele de novo. Porra, pra que isso? Ah, tá, mano, agora eu entendi. Já, grjót Tem que sveik. respeitar Samþykkt. o Skip, trato samþykkt. nosso. Pô, porra, perdão, Balé. Tilbúinn. Samþykkt, Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Pô, eu Samþykkt. xingando o Valério aqui ainda. já. Tilbúinn, satt. Tem que Samþykkt, aprender, né, velho? Já. Samþykkt. skipan, Tilbúinn, ég vil. já, satt. Hver er Bacana. það? Skipan, Boa, ég vil. velho. Já, samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt.
Samþykkt. Já, skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Perdão, baralho. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. É, até esqueci. Samþykkt. Já, skipan. Ég vil. Pedindo perdão pro baralho ao vivo aí. Samþykkt. É que eu parei de bater no Smurfinho, ele falou que não ia me smurfar mais. Aí ele tá sendo honesto comigo aí. Aí é foda, hein? Aí eu fui cuzão, hein, mano. Aí eu mereço perder mesmo, velho. Então, moleque. Galera tentando ser uma gente boa comigo aqui. Não querendo me esmurfar, eu xingando o Hver er cara. þar? Veiðimaður. Skipan. Já. Ah, mas é Tilbúin, assim, né? veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Nunca o Valério é o cara que não guarda no coração a amargura. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég Hver vil. þar? Porra, Tilbúin. mas é engraçado, né, cara, que ele tava com o nick de Moisés. Já. Ég vil. Aí do nada ele já virou um Dante, né? Ég vil. Ô louco, mano, o cara tem 300 nick, velho. Você é louco. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Veiðimaður. O cara curte o rolo Tilbúin. desses Skip. mano. Já, samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ele já tem muito. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Timbursveit. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Hver Ég þar? vil. Já, grjótsveit. Já. Hver er þar? Satt. Skipan. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Skipan. Satt. Skip. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Hver þar? Satt. Já. Já. Samþykkt. Hver þar? Já. Til. Já. Tilbúin. Hver er þar? Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Satt. Já.
Atros. Yao. Shaiken. Yao. Samvik. Tilbúin. Til orustuslag. Til orustuslag. Skipan. Já. Til orustuslag. Jarvil. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Til orustuslag. Sækið fram. Tilbúin. Satt. Hver er það? Já. Atrás. Skip. Já. Atrás. Hver er þar? Atrás. Já. Tilbúin. Samþykkt. Rás. Skipan. Tilbúin. Veiðimaður. Pô, mano, legal não poder ir flash aí. Boa. Eu fiquei parado, mano. Eu pensei que ele fosse mandar onde eu fosse sair, tá ligado? Tomei no cu. Fica camp. Aí, não é ele mais. Ou é, né? Sei lá, né? O cara é muito ligeiro pra trocar de conta. Ah, não, fica camp meu brother, né, mano? Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já. Samþykkt. Svo bjart. Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Pensei que Skipan. Ég vil. fosse nele, cara. Ég vil. Poderzinho da flecha maldoso ali, né, velho? Maldade, né, velho? Não, mano, mas ali, sabe o que eu pensei, Léo? Ég vil. Samþykkt. Eu pensei, cara, que ele ia usar a flecha porque eu fosse sair com a arma, velho. Tá ligado? Aí eu falei assim, ah, vou ficar parado, tá bom. Ég vil. Aí não deu, velho. Hver er þar? Skipan, veiðimaður. Deu ruim, velho. Skipan, veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. E eu não curto jogar com Já. mochila, né, velho? Já. Samþykkt. Roda, mano. Deu ruim, velho. Ele foi ligeiro, tá ligado? Ele jogou a flecha no meio mesmo, tá ligado? Não na onde eu ia sair, velho. Ele levou meu raio ali. Já. Samþykkt. Eu fui que nem patinho, velho. Ah, a gente esquece, né, velho? Os poderes que os caras Samþykkt. usam. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Mas tava bem Já, até, né? eu Até vi. tomar essas flechadas aí, né? Satt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Já. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Flechada fudeu nós, mano. Tilbúin. Satt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er þar? Que merda. Hver er samþykkt?
Hver er þar? Grjótsveik. Grjótsveik. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. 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 Hver er það? Ég vil. Timbursveik. Tilbúinn? Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúinn? Tilbúinn? Satt. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Grjótsveik. Tilbúinn? Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til orðstu samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan? Skipan? Hver er þar? Samþykkt. Veiðimaður? Samþykkt. Veiðimaður? Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Hver er þar? Tilbúinn. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Sækið fram. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Ég samþykkt. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Sækið fram. Já. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Satt. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Já. Já. Satt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Sækið. Samþykkt. Atraus. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Skipan. Ja, samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Sækið fram. Já. Tilbúinn? Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Að sækið fram. Ég vil. Já. Tilbúinn. Til orðstu slag. Skipan. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúinn? Já. Samþykkt? Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Rás. Já. Satt. Skipan. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Til orrustu slag.
Tilbúin. Hver er það? Hver er það? Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Satt. Timbursveit. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Atrás. Hver er þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Atrás. Hver er það? Orrustuslag. Atrás. Skil. Orrustuslag. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Skipan. Ég vil. Já. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Já. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Atrás. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Ég Já. vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Grjótsveit. Já. Skipan. Satt. Veiðimaður. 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 Satt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Sækið. Já. Já. Til orrustuslag. Skipan. Timbursveit. Hver er samþykkt? Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Já. Satt. Skipan. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Já. Satt. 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 Tilbúin. Skipan. Til orrustuslag. Hver er það? Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Atrás. Atrás. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Atrás. Skipan. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Sækið fram. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Atrás. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Æ, Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. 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 Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Satt.
Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Skipan. Já, já. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Timbursveit. Já, Já. tilbúin. Ég vil. Já, Tilbúin. Tilbúin. Já. tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Til orðstöðslag. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Atrás. Já. Til orðstöðslag. Já. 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 Til orðstöðslag. Tilbúin. Ég vil. Já. Til orðstöðslag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Til orðstöðslag. Fram. Já. Til orðstöðslag. Skip. Já. Tilbúin. Samþykkt. Til orðstöðslag. Hver er þar? Orðstöðslag. Já. Já. Til orðstöðslag. Já. Já. Hver er þar? Hver er þar? Já. Já. Skip. Já. Skipan. Til orðstöðslag. Tilbúin. Til orðstöðslag. Já. Sætið fram. Sætið fram. Sætið fram. Já. Já. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Til orðstöðslag. Tilbúin. Til orðstöðslag. Já. Já. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Skip. Sætið fram. Tilbúin. Sætið fram. Til orðstöðslag. Já. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Já. Sætið fram. Til orðstöðslag. Tilbúin. Já. Til orðstöðslag. Tilbúin. Ég sætið fram. Skip. Til orðstöðslag. Tilbúin. Já. Já. Atrás. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Til orðstöðslag. Já. Atrás. Já. Skipan. Já. Grjótsveit. Skip. Atrás. Skipan. Orðstöðslag. Tilbúin. Já. Tilbúin. Sætið fram. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Veiðimaður. Lille. Ég vil. Samþykkt. Eu devia estar indo mítica, né, velho? Tilbúin. Já. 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 Sætið fram. Skipan. Tilbúin. Atrás. Skipan. Ég vil. Atrás. Sætið fram. Isso aí. GG.
honesto. Ô, Valério, tá maluco, velho. Aquela flecha lá fudeu demais. Aquela flechinha lá zicou o rolê mesmo, velho. Dá pra ter segurado um pouquinho mais de tempo, né? Mas ganhar já é outros 500, velho. Dava pra segurar mais um pouco. Ali você foi ligeiro. Deixa eu dar uma mijada. Valeu, Leco. Joguei bem nessa. Bora lá, simbora, rapaziada. Tem vezes que não é a certa, né, Leco? Tem vezes que dá bom. Achamos um aí, ó. Não, nas calças não, rapidão, só soltar a água só. Que ficou paralisada. Motofarm, mano. Esse cara tá no campeonato, né, mano? Pode candidato aí, mano aí. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Ele tá no meu grupo, esse louco aí, Já, velho. satt. Hver það? Veiðimaður? Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin? Já é o treinamento aqui pra ver se nós Veiðimaður? Tilbúin? Hver er þar? conseguimos Veiðimaður. ganhar dele. Satt. Já, skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin? Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin? Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Skip hann samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Beleza. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já, skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin.
Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Já, samþykkt, sækið fram. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveit. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Sækið fram. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt, sækið fram. Samþykkt. Að rás. Skipan. Til orusturslag. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Átrás. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Átrás. Já, til orusturslag. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sækið Tilbúin. fram. Ég vil. Samþykkt. Atrás. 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 Skipan. Tilbúin. Já. Atrás. Já, ég vil. Tilbúin. Sækið Já, fram. ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Átrás. Átrás. Skipan. Atrás. Já. Atrás. Atrás. Skipan. Hver er þar? Átrás. Átrás. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Tilbúin. Já, vil. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. GG, mano. Ganhamos do cara, hein, mano. Ganhamos do cara. O cara é bom pra caralho, velho. O cara meteu um GGzão aí pra nós aí. É o do meu grupo mesmo, esse aí, Mototasma? Se for aí, ó. Tem que acreditar, né, mano? Tem que acreditar que dá, velho. Dá pra nós ganhar umas partidas no campeonato. Porra, meu grupo tá foda, mano. É Ninho Brutus, esse Mototasma, o Esfera Nas, o Lug. Ah, mano, você viu, velho? Porra, mano, ele ia pegar, se ele pega o
Aí, rapaziada. Eu acho que o Mototasma subestimou nós, hein, mano. Foi pegar o TC na cara nossa ali, mano. Mas a estratégia ia ser boa pra ele, velho. Se ele consegue ali, ferrou pro lado nosso. E já achamos já, mano. Vamos ver quem que vem aí, né? Deixa um bolinho de café aí. Burro. Tilbúin? Ég vil. Rótsveinn. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ah, Já. burro. Tilbúin. Skipan, Skipan. Já. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Quem eu mais odeio de Nórdico é o Loki. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Skipan, Hver veiðimaður. er þar? Tilbúin, ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Já, já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan, samþykkt. Skipan, veiðimaður. Já. Skipan. Satt. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, satt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Já, já. Tilbúin. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, skipan. Ég vil. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. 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 Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, já, já. Tilbúin, samþykkt. Veiðimaður. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. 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 Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Hver er þar? Veiðimaður. Skipan? Tilbúin, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Já. Tilbúin, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já, samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Veiðimaður. Skipan? Veiðimaður. Já. Skipan? Já, Tilbúin. Ég vil. Ég vil. já, timbursveit. Hver er það? Satt. Skipan. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt.
Skipan. Já. Tilbúinn, tilbúinn. Skipan. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Ég vil. Veiðimaður, veiðimaður. Tilbúinn. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Hver er það? Samþykkt satt. Skipan. Skipan. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Til ég vil. Satt. Já, ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já. Hver er þar? Já. Já. Skipan. Samþykkt. Skip. Ég samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Skip. Já. Já. Til orustuslag. Atrás. Satt. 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 Til ég vil. Já. Samþykkt. Atrás. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Hver er þar? Til ég orustuslag. Hver er samþykkt? Tilbúið. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Skip. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Jeg vil. Já. Já. Jeg vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúið. Skipan. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Jeg vil. Já. Skipan. Tilbúið. Skipan. Atrás. Tilbúin. Já. Jeg vil. Já. Skipan. Samþykkt. Jeg vil. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Já. Jeg vil. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Ég vil. Jeg vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Jeg vil. Hver er þar? Satt. Satt. Já. Skipan. Já. Hver er þar? Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Fjósamaður. Skip. Já. Tilbúið. Satt. Skipan. Samþykkt. Jeg vil. Tilbúinn. Já, fjósa. Tilbúinn. Satt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Til orustuslag. Tilbúið. Tilbúið. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Jeg vil. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Jeg vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Samþykkt. Já. Jeg vil. Já. Samþykkt. Skipan. Ja. Jeg vil. Samþykkt. Ja. Shake it from. Shake it from. Tilbúið.
Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. A trouse. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Jarvíl. Hver er samþykkt? Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Satt. Ég samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Já, satt. Tilbúin. Satt. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Já. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Já. Til orrustuslag. Hver er þar? Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Atrás. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Atrás. Til orrustuslag. Já. Timbur. Veiðimaður. Skipan. Hver er það? Vil. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Satt. Já. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Hver er þar? Skipan. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Satt. Hver er það? Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Satt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Satt. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Til orrustuslag. Hver er þar? Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Skipan. Atrás. Orrustuslag. Já. Hver er það? Atrás. Já. Samþykkt. Til orrustuslag.
Skipan. Já, aðráð. Tilbúinn. Tilbúin. Til orustuslag. Já, já. Tilbúinn? Já. Já. Hver er það? Aðráð. Tilbúinn. Hver er það? Já. Hver er það? Orustuslag. Já. Ég vil. Já. Já. Skipan. Skipan. Hver er það? Aðráð. Skipan. Já. Til Já, já. orustuslag. Til orustuslag. Já. Fætið fram. Samsagt. Ég til orustuslag. Já. Tilbúinn. Já. Tilbúin. Tilbúinn. Já. Tilbúinn? Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já. Aðráð. Hver er það? Já. Samþykkt. Tilbúinn? Hver er þar? Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Satt. Timbursveit. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Til satt. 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 Já. Satt. Já. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Satt. Hver er þar? Satt. Já, ég er tilbúinn. Ég er tilbúinn. Hver er það? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Til orustuslag. Hver er þar? Hver er þar? Skipan. Já. Já. Hver er þar? Til orustuslag. Já, satt. Rás. Ég er tilbúinn. Tilbúin. Aðráð. Tilbúin. Já. Skipan. Aðráð. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúinn? Ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Já. Hver er þar? Já. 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 Tilbúin. Tilbúin. Til orustuslag. Shit. Eu tô ficando cansado já, velho. O cara é forte, mano. Pô, valeu, Calaguito. Tamo tentando, cara, mas tá foda, hein? O cara joga bem, velho. Ai, ai. Mas tá bom, mano. Tá bom. Fizemos uma boa aí. Cara, eu comecei cedo, velho. Vou jogar a saideira aí. Vou dar mais uma mijada. Mais uma esticada nas pernas. Vou jogar a saideira, mano. Tô com fome também.
Bora, Lequito! Vamos até 00:30 então, caralho. A player left. Replaced. Esse Mu aí é bom, cara. Tomara que não seja Loki, mano. Seja outro God. Atitude. Ah. Hoje eu não joguei mapa raro, velho. Vamos jogar. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Timbursveit. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin timbursveit. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Né, mano? Hver er þar? Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tem nada pra fazer também, velho. Tô sozinho em casa. Hver er þar? Dá pra estender assim, né? Veiðimaður. Já, veiðimaður. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Eu também acho, Leco. Tilbúin. Tem uma pesquisa aí Já. Tilbúin. do, Ég vil. Samþykkt. Ég vil. da NASA, né, mano? Que fala. Como que chama aqueles institutos lá, mano? Já. Tilbúin. Samþykkt. É um instituto famoso, né, velho? Skipan. Harvard. Já. Samþykkt. Então, os caras do Harvard falam justamente isso, mano. Quem joga mitológico lá tem umas tendências meio estranhas mesmo. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Tem que apanhar, né, velho? Tilbúin. Tem que ganhar agora, né? Satt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Ganhamos do motoqueiro fantasma. Já. Ganhamos do cara que é amarelinho lá. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Já, veiðimaður. Já, timbur. Samþykkt. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Agora vamos tentar ganhar desse lotinho, mano. Smurf na certa, né, velho? Tilbúin. Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Skipan. Veiðimaður. Vamos ver se esse que tá machucado vai chamar ele. Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Veiðimaður. Hver er þar? Cagada de não morrer. Já. Satt. Vai cair Skipan. madeira Timbursveit. já, esse aqui. Timbursveit. Tá com 13 de vida. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Skipan.
Já, ég vil. Hver er þar? Já, samþykkt. Timbursveit. Tilbúin? Já. Skipan, ég vil. Já. Já. Skipan. Hver er þar? Já, satt, já, samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Grjótsveinn. Skipan? Ég vil. Hver er þar? Já. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Atrás. Hver er þar? Tilbúin. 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 Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Atrás. Já, satt, samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Jeg vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin? Já. Já. Skipan. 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 Hver er þar? Já. Já. Tilbúin? Skipan. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin? Tilbúin. Já, ég vil. Atrás. Skipan? Skipan? Tilbúin. Skipan. Tilbúin? Já. Tilbúin. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Skipan? Já. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Jeg vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan? Samþykkt? Tilbúin. Samþykkt. Já. Jeg vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Atrás. Hver er þar? Samþykkt? Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilgjá. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin? Samþykkt? Ég vil. Hver er þar? Tilbúin? Hver
Hver er þar? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Já. Já. Satt. Hver er það? Ég vil. Skipan. Atráð. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin, satt. Os medoi. Hver er þar? Atráð. Já, já, já. Tilbúin, satt. Skipan, samþykkt. Hver er það? Já, satt. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin, satt, satt, já. Já, ég vil. Skipan. Já, já, já. Skipan. Samþykkt, samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Atráð. Já, atráð, atráð, atráð. Hver er það? Orrustuslag. Já, ég vil. Já, tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Já, sækið fram. Já, satt. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Atráð. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, tilbúin. Timbursveinn. Bróðsveinn. Já, ég vil. Já, skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Orrustuslag. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, ég vil. Já, atráð. Til orrustuslag. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Já, atráð. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Já, sækið fram. Tilbúin, ég vil. Skipan. Já. Hver er það? Tilbúin, já. Timbursveinn. Tilbúin. Timbursveiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Já. Atráð. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Sækið fram. Já. Skipan. Tilbúin, ég vil. Atráð. Tilbúin. Ég vil. Grótsveinn. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Skipan. Já. Já.
Já. Já, samþykkt. Já, satt. Já, sækið fram. Tilbúin. Trás. Skipan. Ég vil. Skipan. Orrustuslag. Fram. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Skipan. Já. Trás. Sækið fram. Trás. Sækið fram. Sækið fram. Trás. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Skipan. Orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Sækið fram. Rás. Tilbúin. Já. Sækið fram. Orrustuslag. Þar. Satt. Veiðimaður skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Herra. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Já, til orrustuslag. Tilbúin. Já, sækið fram. Já, ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Sækið orrustuslag. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Trás. Skipan. Já. Skipan. Já. Já, ég vil. Já. Rás. Tilbúin. GG. Ai, caralho. Skipan. Jogou bem, cara. É, deu risadinha ainda, safado. Porra, velho. Que merda, hein? Vamos falar com o Odin, ver se ele abençoa nós. Espera aí, já volta aí.
Mano, ali, esse jogo aí eu perdi porque eu vacilei de 3 Ks, mano. Senão aí eu acho que eu ganhava, mano. Bora que vamos, bora que vamos. Mano, tipo assim, se eu não fosse os 3 Ks, eu ia soltar barco muito rápido, velho. Aí eu me ferrei, mano. Quis ostentar, né, velho? Se eu tivesse demorado um pouco mais pra evoluir do 3 Ks, rodando barco de guerra é uma coisa, né, velho? Mike Strushman. Vamos ver agora. Tilbúin, forsveit. Tilbúin. Já, já. Mapinha d'água, né, velho? Já, já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, já. Vamos ver o que vai vir. Skipan. Ég vil. Nós Samþykkt. estamos sem música, né, velho? Tilbúin. Skipan. Já, já, já. Samþykkt. Não vou mexer agora, senão eu acabo bugando, velho. Samþykkt. No próximo eu boto a Hver música. þar? Ég vil. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver þar? Timbursveit. Já. Skipan. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Já. Hver er þar? Satt. Skipan? Já. Satt. Timbursveit. Satt. Tilbúin. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin, samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já, já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Já. Timbursveit. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. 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 Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Não dá pra ver onde Já. tem peixe. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Timbursveit.
Já. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Hver er þar? Ég vil. Já. Skipan, veiðimaður. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Skipan, Skipan. tilbúin. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Já, ég vil. Satt, satt, satt. Skipan. Tilbúin. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Hver er það? Skipan. Já. Skip, ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Satt. Já, Já. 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 Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. já, satt, satt, já. Skip til orustuslag. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já. Skipan. Já, til orustuslag. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Hver er það? Já, samþykkt, tilbúin. Já, ég vil, satt, ég vil. Skipan. Samþykkt. A cross. Já. Jeg vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skip, satt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Satt grjótsveit. Tilbúin, já. Skipan. Já. Jeg vil. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Skipan. Skip, satt. Satt. Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt grjótsveit. Já. Já. Tilbúin. Já. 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 Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt, já. Já. Tilbúin. Jeg vil. Skikket. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Hver er þar? Ég vil. Skip, já. Hver er þar? Skipan. Satt. Já, satt. Ég vil. Hver er þar? Já. Ég vil. Já.
Hver er Ég þar? vil. Tilbúin? Ég vil. Skipan. Skipan. Já, samþykkt. Til orustuslag. Skipan. Tilbúin? Já, ég vil. Ég vil. Skipan. Samsagt. Já. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Hver er þar? Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Fjósamaður. Tilbúin? Skipan, ég vil, samþykkt. Já. Tilbúin? Ég vil. Já, ég vil. Satt. Hver er þar? Tilbúin, ég vil. Tilbúin? Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Grjótsveinn. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin? Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin? Skipan. Samþykkt. Já. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Já, satt. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, ég vil, satt. Tilbúin? Já. Hver er þar? Timbursveinn. Skipan. Já. Ég vil orusturslag. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Já, satt. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er það? Ég vil, satt. Hver er þar? Tilbúin. Hver er það? Satt. Tilbúin? Satt. Hver er það? Já. Til orusturslag. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Hver er það? Til orusturslag. Skipan, ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já.
já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Skipan. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, sækið fram. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ráð. Skipan til orðslag. Hver er það? Atrás. Til orðslag. Til orðslag. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Grjótsveit. Grjótsveit. Skipan. Samþykkt, samþykkt, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, Timbursveit. já, samþykkt. Skipan. Samþykkt, samþykkt. Skipan. Samþykkt, tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Timbursveit. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já, já, já. Skipan. Já, sækið fram. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin til orðsturslag. Hver er þar? Já. Ég vil. Já. Skip satt. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Skipan. Ráð. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Timbursveit. Já. Skipan. Já, já.
Sækið fram orustuslag. Ég vil. Já, til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, já. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Satt. Já. Atrás. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Já. Skipan. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, já. Til orustuslag. Sækið fram. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Timbursveit. Timbursveit. Já. Samþykkt. Já. Já. Orustuslag. Já. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Skipan. Til orustuslag. Hver er það? Satt. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Til orustuslag. Fram. Já. Skipan. Sækið fram. Orustuslag. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Satt. Samþykkt. Skipan. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Grjótsveit. Já. Grjótsveit. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Hver er það? Timbursveit. Já. Timbursveit. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Til orustuslag. Ég vil. Sækið fram. Skipan. Sækið fram. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. Ég vil. Hver er þar?
Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er það? Timbursveit. Atrás. Já, til orustuslag. Já. Skipan til orustu slag. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Samt tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Satt. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Hver er þar? Til orustuslag. Já, til orustuslag. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Skip. Atrás. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Atrás. Hver er þar? Tilbúin. Til orustu slag. Já, til orustuslag. Já, samþykkt. Já, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, atrás. Tilbúin. Til orustu slag. Hver er þar? Já, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Til orustuslag. Já. Til orustu slag. Skip samþykkt. Atrás. Já. Ég vil. Fram. Já. Satt. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Atrás. Hver er þar? Orustuslag. Til orustuslag. Hver er þar? Skipan til orustu slag. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Já. Atrás. Já. Fram orustu slag. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Já. Sækið fram. Rás. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Til orustuslag. Hver er það? Til orustuslag. Já. Til orustu slag. Sækið fram. Hver er það? Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já.
Skipan, já. Tilbúin. Já, sækið. Já, Hver er þar? Skipan. Já, frás. Skipan. Tilbúin. Atrás. Ah, meu Deus do céu. GG. Porra, mano, hoje tá foda, hein, velho. Ai, ai, vou minha saideira agora, Alequito. Dá uma mijada só. Ah, ali eu corri com o arme no ouro, cara. Eu devia ter ficado por tudo ali no TC dele, tá ligado? Depois eu ia pro ouro, velho. Eu pegava 4 TC. Aí dava pra ganhar, velho. Mas fazer o que, né, mano? Na hora a gente não pensa tanto, né? Agora que acabou, eu sei o erro que eu fiz, né, mano? Devia ter pego aquele TC ali, ó. Da esquerda, tá ligado? Eu subi com o arme todo pra fazer fortaleza lá. Vacilei feio, mano. Tô cansado, mano. Tô cansadão já, mano. Vou pegar minha saideirinha aí. E aí amanhã nós capricha mais, né, mano? Ali eu entreguei, mano. Ali eu entreguei feio, cara. Achou, mano. Eu ia, mano. Agora achou aqui. Vou jogar a saideirinha aqui, né, velho? É o mesmo cara. Vou despagar agora, né? Tilbúin, samþykkt, tilbúin. Samþykkt. Deixar 1 a 1 essa porra. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skipan, veiðimaður. tilbúin, já, samþykkt, já, ég vil, satt, satt, já, samþykkt, já, ég vil, já, ég vil, samþykkt, Hver er þar? Ég vil. Satt. skipan, Já, veiðimaður. tilbúin, Skipan. Samþykkt. Ég vil. samþykkt, Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já, já. skipan, Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Já, já. skipan, Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil.
Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Já, satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Veiðimaður. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Veiðimaður. Hver er það? Já. Veiðimaður. Hver er það? Samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Grjótsveinn. Skip. Samþykkt. Skip. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Grjótsveinn. Tilbúin. Já, sækið fram forystuslag. Sækið fram. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Veiðimaður. Já. Já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Til Já. forystuslag. Já. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Já. Ég tilbúin. Já. Tilbúin. Hver er það? Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Jag vill. Ja. Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Jag vill. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ja. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ja. Jag vill. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ja. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Jag vill. Sækið Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Ja. A trout. Sækið fram. Samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ja. A trout. Sækið fram.
Skipan? Hver er þar? Timbursveit. Samþykkt. Satt. Já. Já. Tilbúin? Já. Samþykkt? Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orrustuslag. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er þar? Já. Ég vil. Hver er þar? Já. Hver er þar? Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Atrás. Atrás. Orrustuslag. Já. Hver er þar? Atrás. Já. Samþykkt. Sækir. Tilbúin. Atrás. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Hver er þar? Skip til orrustuslag. Atrás. Sækið. Já. Til orrustuslag. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Já. Tilbúin. Já. Atrás. Tilbúin. Skipan. Satt. Já. Veiðimaður. Hver er þar? Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Satt. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin? Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Hver er þar? Já. Satt. Fjósamaður. Samþykkt. Skipan. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin? Já. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan? Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Já. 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 Satt. Já. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Atrás. Tilbúin. Atrás. Já. Skipan? Já. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Timbursveit. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já.
Já, til orustuslag. Já, a trout. Shiketh, tilbúin. Samþykkt. Já, Já, til orustuslag. Skipan. Skipan. já. Já. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Hvað það? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Hver þar? Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Skipan? Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já, til orustuslag. Til orustuslag. Sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, til orustuslag. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Hver það? Ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Hver þar? Skipan. Já, samþykkt. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Já. Satt. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Hver þar? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Atrás. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Atrás. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. Hver þar? Hver þar? Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Fjósamaður. Fjósamaður. Skipan. Ég Já. vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt.
Já, ég vil. Samþykkt. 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 Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já, satt. Timbursveinn. Já, Timbursveinn. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Orrustuslag. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Timbursveinn. Já. Timbursveinn. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Til orrustuslag. Hver er það? Timbursveinn. Já. Samþykkt. Timbursveinn. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Já. Fram. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Skipan. Já. Timbursveinn. Já. Hver er það? Timbursveinn. Timbursveinn. Ég vil. Orrustuslag. Skipan. Atrás. Skipan. Orrustuslag. Hver er það? Já. Hver er það? Já. Já. Já, samþykkt. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Já, samþykkt. Ég vil. Ráð. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Já. Já, ég vil. Satt. Hver er það? Ég vil. Já. Atrás. Skipan. Atrás. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Atrás. Já. Til orrustuslag. Hver er þar? Til orrustuslag. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Skipan. Til orrustuslag. Hver er þar? Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Já. Já. Atrás. Já. Sækir. Fram. Tilbúin. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Til orrustuslag. Skipan. Hver er það? Atrás. Til orrustuslag. Ég vil. Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Oh my God. Já deu.
GG, mano. Rapaziada, obrigado aí. Valeu, Leco, valeu, Light, valeu todo mundo aí. É, mano. Mas, tô cansadão, mano. Foda, velho. Boa noite aí, galera. Obrigado aí pela presença, Lequinho. Aiced, Rogue Cole, CWB. Todo mundo aí que se fez presente, Kevinzito, Padrinho, OM. Todo mundo aí, Calango Jazz, Valério e todo mundo aí. Valeu aí pela presença, galera. Amanhã tem mais Age aí, se Deus quiser. Boa noite a todos. Deixa eu dar um agradecimento aí a todas as plataformas, né? Ai, passou da hora já. 00:30, Leco, em ponto, hein, mano. Deu certinho. Vamos ver aqui a Twitch. Lundenberg, Mr. Ponexter. Oh, obrigado, cara. Pode pedir, yes. O cara sumiu. Desculpa aí, cara, eu não vi antes. Boa noite aí, Lundenberg. 4 horas de live, mano. Bastante hoje, hein? Suzy, Grave Day, stream you can follow back you. Thank you. Valeu, cara. Trovo. Vamos ver se trovo aqui como é que tá. Só tem empate, boot na arena. Não sei que porra que é essa daqui. Empate, empate, empate. Morfico. Veio aqui. Aqui não vem ninguém nesse negócio. Stream Elements também não teve nada. É isso aí, rapaziada. Boa noite pra todos.